Incwadi kaZekariya isahluko sokuqala iyafundeka. Ngenyanga yesibhozo ngonyaka wesibini kaDariya, kwafika ilizwi likaYehova kuZekariya unyana kaBherekiya unyana ka-Ido umprofeti lisithi, uYehova waye enoburhalarhume obukhulu kooyihlo. Yithi ke kubo, utsho uYehova wemikhosi ukuthi, buyelani kum, utsho uYehova wemikhosi, ndobuyela kuni, utsho uYehova wemikhosi. Musani ukuba njengooyihlo ababebizwa bona ngabaprofeti bangaphambili, besithi, utsho uYehova wemikhosi ukuthi, khanibuye ngoku ezindleleni zenu ezimbi nasezintlonti zenu ezimbi. Ke abaphulaphula, abandibazela ndlebe, utsho uYehova, ooyihlo baphi na? Nabaprofeti bayakudla ubomi ngonaphakade na? Kodwa amazwi am nemimiselo yam endiyimiseleyo abakhozi bam baprofeti, abayifumananga na ooyihlo ukuze babuye bathi, njengoko wakunqangileyo uYehova ukuba akwenze kuthi ngokweendlela zethu nakweentlonti zethu, wenje njalo kuthi? Ngosuku lwama-24 lwenyanga ye-11, inyanga enguShebhathi, ngonyaka wesibini kaDariya, kwafika ilizwi likaYehova kuZekariya unyana kaBherekiya unyana ka-Ido umprofeti lisithi, ndibone ebusuku nanko umntu ekhwele ehashini elibomvu. Waye ke emi phakathi kwemimitiri ebisenyobeni, ngasemva kwakhe ingamahashe abomvu nangwevu namhlophe. Ndathi, ngoobani na aba, nkosi yam? Sathi kum isithunywa ebesithetha nam, ndokubonisa ukuba ngoobani na aba. Waphendula umntu ebemi phakathi kwemimitiri wathi, aba ngabebethunywa nguYehova ukuba balihambahambe ihlabathi. Basiphendula isithunywa sikaYehova ebesimi phakathi kwemimitiri, bathi, silihamba-hambile ihlabathi, nalo lonke ihlabathi lihleli lizolile. Saphendula ke isithunywa sikaYehova sathi, Yehova wemikhosi, koba nini na ungasikwa yimfesane wena ngenxa yeYerusalem nemizi yakwaYuda owayibhavumelayo le minyaka i-70? UYehova wasiphendula isithunywa esibesithetha nam ngamazwi alungileyo, ngamazwi athuthuzelayo. Sathi kum isithunywa ebesithetha nam, memeza uthi, utsho uYehova wemikhosi ukuthi, ndinekhwele, ikhwele elikhulu ngeYerusalem nangeZiyoni. Ndinoburhalarhume obukhulu kuzo iintlanga ezihleli ngokonwaba, ngokuba bendinoburhalarhume mna umzuzwana, ke zona zongezelela ububi. Ngako oko utsho uYehova ukuthi, ndiyibuyele iYerusalem ngemfesane, indlu yam iyakwakhelwa khona, utsho uYehova wemikhosi. Ulutya lokulinganisa liyakolulwa phezu kweYerusalem. Buya umemeze uthi, utsho uYehova wemikhosi ukuthi, imizi yam isaya kuphalala okulungileyo. uYehova usaya kuyithuthuzela iZiyoni, ayinyule iYerusalem. Ndaphakamisa amehlo am ndakhangela, nanzo iimponde zine. Ndathi kwisithunywa esibesithetha nam, zintoni na ezi? Sathi kum, ezo ziimpondo ezichithachithe uYuda noSirayeli neYerusalem, zokukhanda zine. Ndathi, aba bezokwenza ntoni na? Sathetha sathi, ezi ziimpondo ezichithachithe uYuda, ngokokude kungabikho bani uphakamisa intloko yakhe. Aba ke beza kuzothusa, baziwise phantsi iimpondo zentlanga eziphakamise uphondo elizweni lakaYuda ukuba ziyichithachithe.